Thaizing thawngṭha kan chimtu hi kan theih cang bantukin Reverend Dr. Than Thawng Lian a si. Ngun Lian pa kan timi si i hihi Laimi tampi nih kan thei ding cu Lian Bo Dal tiin Laimi mi sinah khua kan hmuh khawh nakhnga ding caah le kan biachim kan holhrel ah siseh, kan nun ah siseh, zeilam zeile paoh in hoi kan can khawh nakhnga ca ding ah tiin Lian Do Da timi tuatphel tein fim a kan chimmi kan pa pakhat a si i amah cu Ngun Lian pa ti kan thei lo hmanh ah Lian Do Da ti kan thei ding in ko le te ka ruat. Mithaizing caan a kan pek khawh ca zongah hin kan i lawm tuk hringhran. Cu an family kong siseh, a rianṭuannak kong siseh, kan hngalh khawh lomi chungin a herh a ti si ahcun amah zong nih a kan chim chih te lai timi zong kha kan chim ta kan duhmi a si. Kan i lawm. Bethel Tipil Khrihfabu lam hmaikai i dirnak caanṭha ka petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan kan dawt tuk caah hin caan nan kan pek. Kan pastor te, kan hruaitu vialte cung kai lawm. Kan chungkhar kong le ka rianṭuannak kong theih duhmi nan um si cun pumpak kan rak ka leng te ko. A dang chim ding tam tuk ka ngei tu chung ka. Le pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu Laimi kan nu le kan pa nih nan thlacamnak le khualtlung mileng nan rak dawtnak hna le Pathian nan tlaihchan ruangah nan fale minung tampi zong ramleng kan chuak i an tlung zong kan tlung i kan kal kho i nanmah hi Pathian nih an hmanmi hna nan si. Ramleng rak tlungmi pawl hi caan nan kan pekmi zong hi hmailei cu rak kan pe ti hlah u. Rian cu rak kan fial u. Le ninghngal phunphai in kan i la lai ti ka phang tuk. Tuchun hi sunglawi tuk hla an sakmi vialte ka ngaih dih i kan lu simi timi vialte hi bulletin ah nan ṭial lo kan lu simi Khrih lei ah a lamkip in ṭhang hna usih timi tukum nan tlangtlangmi bakah phungchim kai ton tikah hin tuzing ah ka farnu pakhat nih u thawng tu chung zeidah na chim lai ti le ka phanh hnu ka ruat te la ka ti le nan bulletin le nan hlasakmi vialte ka ruah tikah hin aw ṭha tuk hringhran timi kha van chim ka duhmi si. Le kei hi doctor tiah ka min khen ṭial. Kei ka doctor si dan khi phundang te si. Midang doctor he dang lo. A ka a ka rem lo mi zong tam ngai. Kan Khrihfabu pawl kha doctor ka ngah cang la kha rak ka kaih u ka ti hna le. Na doctor si hnu na phungchim mi zei ai dang he lo ka ti la na kaih u lo. Le kei ka doctor si dan cu dah si ti cun kum riat chung kum kua chung ka cawnmi hi Thinlung damnak cu thlarau ca lawng si ti lo. Thinlung damnak ai tel chihmi si caah khan cheukhat nih cun hei an ka rem lo ngai ko lai natein caan nan ka pek cang ko caah khan kei nih tiang bak ka chim lai. Cun nan dam dih fawn la nan dihlak in nan thinlung dam ahcun nan thlarau zong dam ve fawn la. A lamkip in ṭhang hna sih timi kong kan buai tuk Laimi hi. Zeiruang cu khoika zawn dah ka ṭhan la timi kan i thei lo. Ei khat le bang cu Khrihfabu pakhat ah hin mu khuai ah cawng tak i a aw lai pengmi pa pakhat um cu a ṭan le ṭang tuk aw le lai tuk a pawng ummi a chia de ko vialte kha hrawh dih hna. Ani hi cu ee a pahrang si lo ee. Sacawn ah hin cun a ṭhutdan rimtu hrawnghrang, hmunphiaktu hrawnghrang hi siseh law an ti. Thlarem kan i zuam poah mah ruang kan sung cang ti. Mah ti te cun heh tiah a kemi kan um ve cu. Kum thar kan tual ah ti se kum thar ah cun lungbiak in hna nih cun an kan tum le kum thar cu cang kan ti ah khin hi ka hawi le pathum le bang cu kum thar ah kan i thleng bak cang a. Chun tu nih tawk cio si an ti la chun in tawng la zan hlei hnih bak ah tikik kan i kholh la tlek dih la ti kan sualnak vialte liamter dih ti si le pakhat nih a dal khim an tum bak khan angki ai khoi le phung ai ti lai kholh a hawipa pakhat ai kholh an hawipa pathum na ai khol duh ti lo i kholh ko an ti a ki tuk lai dah a san la na kan zoh hna an thir tuk hna ti si silo a cawk khat nak lawng dong ki ko sun ti le Sicun na cawk khatnak ke cu ti le set na cawk hnihnak ai toih le. A king tuk thiam ko chung. Mah ti khan biakamnak tuah tawnmi kan si tawn nain mi zei paoh ṭhat a duh lomi kan um lo. Ṭhat khawhnak lam tu kha zeitindah kan kawl timi kha si. Le mah tu ahcun cu pa cu cu tluk in lungre theihmi cu khuaila sami nih cun kum thar zan ahcun bia i kam ve hoi lai. Tu kum thok cun hoi hna cu mak khui cawn ka than la ti si. Khoi hnu cu mak luai la ti si. An lungre thei tuk an lungre pa le sapren sami nu pakhat nih khan an pastor pa khan ton. Siapa zei kan ti hnga rak kan chimh piak ko. Pahrang ting kan ngei cio. A lam kip thannak lam hi um cio ko. Ani he a lam si lo hi tam tuk ai tel le. American zong i an buai cemmi cu a lam si lo i ai tel tuk mi ko kan buai tuk cu. Sinain khana pawl kha a sik le cawnpiak thiam lo kan buai tuk hei. Pastor pa nih cun biatak maw ti aw ti nangmah nih cawnpiak an ti le auh le kha Korin kuat khat a ngan 12 hrawng khan thok le Thiang Thlarau laksawng na phunphun um hi oi chim cang. Philip tlang vialte khan bel a chim ngam colh ve lo cu donghnak ah cun ah siapa chim na ka duhmi um ko eh direct ka chim ko oh direct na ka chim ko a ti le chimmi cu phuai a sak hi na pahang si lo ti a lam kip channak ding ah hin na chan lo nak ding na thang zei ruangah ti Nan hruai pa le trainer sapren sami nu nih pahnih nih rak kan chimh piak ko ani cu motor mong hei ti bantuk vok thah hei ti bantuk than cawh hei ti bantuk deuh ah khin i pe ko seh an ti. Zeicahtiah cun a kan hrawh dih le thlarem zuam zong pakhat ah kan hmu kho lo le a pawng in hlasa mi ko an lo lai viar viar a ti le minung pazat nih ha ka duh lo ti le pahnih nih ka chimh ti. Ah Pahnih nih man ka duh lo. Kai te la tiah bia kai kam cang tung ti so hei. Khan a ti ve cang mi cu sia kai lawm na ka chimh le. Kei zong hi mi thin zong ah a thla te hna riak mi ka si ve ti. Thlanlung te hna khoih zong ah kal peng mi ka si ti. Khua fang zong ka theih dih ti. Vokris khal zong ka thiam dih. Khua chung an ai chok peng mi ka si i. Na kong hi tam tuk ka theih ve ti. A tam cem ka theih mi cu phungchim thiam lo tuk. An in ti ti. Cucaah cun kam pahnih te nih i din ti si. Cu ni bak ah cun cu pastor pastor piang thar. Oh, minung hi kan i dang dih ta. Direct in zuan hnawh phung si lo timi kha an fiang. Direct in zuan hnawh phung si lo timi kha lung fiang. Atu ah hin tho upa bik ka si timi zaangfah tein nan kut va thlir ta u. Innchungkhar ah upa bik in ka si timi nan thlir ta u. Nan tor hi aw. Thanghiang bik ka si timi nan kut van thlir ta u. Ha, nan tor hi aw. Thalai ka si timi kut thlir ta u. Hi tluk ai dang nge ngomi suai ni a foi bak la. Tui a lam kut i kan chan ding la bang cu. Thinhannak ka changmi kan um la. Si lo maw? Innkuannak a changmi kan um la. Soiselnak kan changmi kan um la. Tuchun caan ah nan sinah chim ka duhmi cu kei kum riat chung ka cawnmi cu mi hi kan i dang dih. Kum kal pa i van i si dih zong nan um la cu tuhin. Thawhlawm a philh dih hna nan um la cu cu he. Mah kha cu American pastor pa nih chimmi cu aw kan nih cu khamh haumi misual lawng te kan si le biaknak cu i rem khawh tu cu a si kho lo ti. A ruang cu misual lawng te tonnak si ti. Cucaah kan i rem khawhnak cu Jesuh lawng si. Sak lo maw? Jesuh lawng lawng ah kan i rem kho. Kan zia ti cu ho kan zia ai thok lo. Ka fapa Ngun Lian khi ka sin. Kan nu he Thantlang ah kum khat siang ka va kai Rengkun ah. Ka rak tlung le dahawh a nu ka mah ta rak ruah cu. Zan ke le ka a ke bak ni hna ka lam peng cu. Ka ṭah ko ahcun zei poah ka pek dih lai ti khin a ruah cu. Pasal bak ka si ve lo ka ti le ai hnin ka ṭhial peng ve. Chim duhmi cu kha bawhte kha bawhte a si lungput ahcun ka duhmi paoh hi keimah ta si dih ti khan ruah. A nu zong kha mah ta a ruah. Cu bantuk vawlei cungah hin kan Khrihfabu te hna zong kanmah ta kanmah duhning ti kan ruah ahcun bawhte he kan i tluk. Jesuh duhnak zeidah a si timi tu kha biapi deuh. A lampi i kan ṭhan khawh nakhnga ding cun kan lungput ai thlen hmasa a hau. Kan lungput ai thlen lo ahcun zei kan hmanh ngah lo. Ngun Lian ka fapa kum khat hmanh cu dahawh a ke sinah ka lak le a nu cu amah ta rua le tlawmpal zarh khat hrawng ka van um ahcun a nu nih khan a ka dawt deuhmi ka theih cu. Oh, ka nu hi keimah ta si lo ti kha fiang le ka nu hi keimah ta si lo timi kha fian tikah cun ka pa nawl kai ngaih deuh ko ti le ka pa nawl kha ka zulh ahcun ka duhnak tling la timi kha lungfiang ngakchia te nih khan pale cu fale nih cun Zei paoh tuah kho men kan rel. Kanmah innchungkhar ah zuthawk cun ah kan rel le ka fapa cung cin a hngiang cun ni rung lian ceu paih na tei la maw ka ti. Ma cu bale ka har bak cang. Si cio le zei nan le la ka thei lo. Rung lian ceu na tei hnga pa ka ti le kai ruat lengmang. A man-thak ka zoh, a bala ka zoh le ah si kho lo ka ti le ka fapa Pei ahcun a ka tei lai nan biachim ahcun ka thah ding la ka ti. Thanghiang nan i hnauh. Kho upa bawi nan i cuh. Ngun Lian nu le kei hna i upa vive kan si le. Nawl kan i cuhnak tu tiang kan i si peng. Bawi deuh kan duh peng. Thalai pawl chim an khong tuk. Zei ruangah Thalai pawl cu nu le pa nih khan hiang le upa nak nan i pehtlaihnak voi deuh amah um te um an duh. Na chim an khong deuh. Nan si dih ki ti duhnak si lo. Kan nih kan Khrihfabu minung 304 kan si American ah. Cu ahcun khua 28 kan i tong. Vok thlah pei chia lomi vok thlah a duh lomi kan i cawh dih. Nan nih zong nan i cawh tuk hi kan theih ko hna hi. Cu vialte minung nan duh ning paoh in nan duhnak tling vial seh nan ti si ahcun a lampi in nan ṭhang kho lai lo. Zungput nan sa la le a cheukhat i caan thil sau si nan ti la, cheukhat i tlakrawn sau si nan ti la. Ah, a chim tawn ha sai hen sau si la bang khiah pah ding nan ti la. Cucaah democracy timi zapi duhnak timi si lo. Hruaitu thimmi thim hruaitu i kan thimmi hna nawlzulh kha democracy si. Donald Trump an thim le zeitluk i kan duh zong duh lo zongah bia a khiahmi paoh kha zapi nih kan zulh dih mi kan ah. Laimi Khrihfabu zong hi tin siseh ti ka duh. Nan pastor te le upa vialte nan thimmi hna nih hitin an timi kha zapi ca i kha bikmi nan tuahmi si. Makha nan zul lo a si cu zeitluk nan in daw kho bal lai lo la cun zong nan ṭhang kho lai lo. Kan chan ning ai dang dih cu. I soi ding kan i ti ahcun a fawi bak lo. Kan hawipa pakhat le bon nupi thi kan ti le thi kho ti lo. Zei ruang na thi kho lo ti ka nu nih duh pek lo ti la a darling kha. Nungak pawl nan theih bak la cun nu le pa nih duh piak lo ahcun a buai thlak tuk. Zia duh lo kan ti na pakhat ka chuah pi le rual za thek si ti. A zia ka zoh ten rual za thek si ti. Pakhat ka van chuah pi ṭhan hoi le ee phaisa paw phaisa bawm zut mi hai lo ti. Thilri duh tuk ti. Pakhat a form ṭha tak mi ka van chuah pi hoi le a form ṭha tuk a nau a nau ngeih har tuk la ti. A hawipa nih a ṭian a pi mi cu si ti si ahcun Na nu cu amah bantuk te dah na thum lo ka duh lo amah bantuk te va kawl ti. A nu bantuk te cu va kawl le van chuahpi le a nu sin ah cun eh rual rual za kawk van ti. Thingkuang tawh hrek bantuk pei si hi ti. Chungkhar vialte thluachuah kam phurhtu ding nu si ti. Ma cu hmai kum kum hi a hnu ah a hawipa he cun tong than le phan hong nan ngei cang maw ti le zei le mam nupi cu ka thi kho rih lo cu tu tiang ti. Zian na nu nih duh lo maw tiah duh tuk ee mah nu pei mi ṭha bik si cu ti hi. Sinain ka pa hong lawi ve le eh na nu bantuk hei si hi. Ko fa nih na cel la. Na thi ka tak lama nu na thi dan cu. Keimah na ni nangmah na chuah ruang ah hin lo thu kai hnek cu. Soi ding i kan i tim ahcun mi vialte soi khawh ti si. Lainu ah ai daw bik nu hi na soi kho maw ka ti keimah hi. Hlan ahcun Jesuh vailamtah lio khan tharon panga nih chim hna selaw an luatter khawh lai an ti le America ah cun makha si ti lo. Chan thong lian lawng nih luatter khawh lan. Soi ka duh hna cun ti minung hi soi duh ahcun soi duh a tam tuk. Cucaah Laitlang nu ai dawh bik ka min ka chim la lo. Video hna zeicah khin tazacuai ka tong lengmang le. Inn lam than ring ni tam tuk ka tong cang. Mah tluk i ai dawhmi kha zeitindah na ti lai tiah an ka ti i ah kei cu ka zoh lengmang te khin ai dawh tuk ko nain a cawh lei hmai kheh cu kheh lei hmai nak in tlawmpal te puam deuh rua ka ti ai ka ti cu hnu an zoh paoh ahcun amai kha puam deuh an zoh kan cang. Ni ni chun caan ah Lai miphun a lampi ding kan than khawhnak ding caah a biapi bik mi cu kan lungthin remh hau. Inn nan ṭhangcho tuk lo, nan ṭhangcho tuk nain ka rak tlun tik ka hmuh ve mi cu thinlung ṭhangcho lo. Kan mino hna zong thinlung ṭhangcho lo. Kan nu le kan pa tu cu kan ṭihzah tuk hna. Ka pa nih a ti, zeitluk hmanh cawnnak sang va ngei law, na kum nih phak lo tikah na theih rih lomi thil cu tam tuk ma ka ti zungzal. Cucaah nu le pa hna pawl zeitik hmanh ah ngakchia cu kan tluk hna lo. Upat ṭihzah ding an si ti kha chim ka duh fawn. Cun a lamkip in kan ṭhan khawh nakhnga ding caah pahnihnak ah chim ka duhmi cu Jesuh kan lu a simi Jesuh kan ti caah kan lu a simi Jesuh hi lonau si ti sawm kan duh hna. Amah zong nih ti ko cu keimah bantuk hin si zuam chin lengmang law keimah nak in thil lianngan tampi nan rak tuah khawh te lai tiah Jesuh nih a kan cawnpiakmi si. Keimah law hi zuam law ti ani cu kum thum lawng rian a ṭuan caah vawlei cung ah kum thum lawng rian a ṭuan caah a tuahmi thil cu a tuahmi thil vialte kha kan nih nih kan rak cawn lai le tam deuh deuh nan tuah khawh te lai tiah a ti lai. Zoh hmanh u law Jesuh nih a tuahmi thil kha kan zul thluahmah ko. Kan zul thluahmah le sizung hna kan sak, sekhan hna kan sak, damnak zong kan tuah, cathiamnak zong kan tuah, fimnak zong kan tuah. Jesuh nih a sik cemmi hna minung pawl cu zei bantuk dah a sik hna tiah cun a ai uahmi minung sik hna. Ka fim tuk ti ai ruatmi minung ka sik hna. Ruakung cu sang deuh deuh la kun deuh deuh kan ti bantuk Jesuh cu toidornak ka dawtnak vawlei teitu si. Cucaah em khi kum thong hnih rauh lio tein Ambrose te hna nih cawnpiaknak an rak tuah cang i cu chung i pastor nih nan rian tiah pakhat an telmi cu ai uahmi va si hna ti ai tel. Ai phorhlawmi va si hna ti ai tel. Jesuh nih a sikmi hna cu ka santlai lo, ka chambau lo timi pakhat a si lo. Ka fim tuk, ka thiam tuk ti ai ruatmi chungthu lengmang pawl kha sik peng hna. Nihin ni chun caan toidornak tein nung hna usih. Pakhat le pakhat i daw hna usih. Lamkam zuri pa na hmuh zongah khan Pathian nih a dawtmi si ve ti thei usih. Nangmah zong kha Pathian dah ka dawt ti na theih lawngah khan mi zong kha Pathian nih dawt ve hna timi khan theih lai. I bawm hna usih. Pakhat nu le pa kan van cawi cu lo. Pa he sual lio bak an van cawi ti lam Jesuh hmai an van chiah. An van chiah le Jesuh kha kan that lo ma that lo ti an hal. That ko u ti si cun kanmah bantuk minung menmen si ko tiah Pathian fa si lo ti kha tette piak an duh. That hlah u a ti si ahcun Judah phung na buar caah amah hi thah ding si tiah taza cuai thah colh ding kha si. Jesuh nih cu ti awk thei lo le vawlei ah ca ṭial. Zei hla ṭial hna ti kha Bible ca um ti hoi lo. Tleicia Reverend Dr. Chue Sang nih cun bia van chim ah khin vancungmi hna Jesuh zoh i an kal ah khan an retheih khawh ning van ti cu aw arfi zoh bu bak khin ti kan kal peng le lung an i chuih chel rul an i lak chel khor an tlak zong kha tlak bu te ka te arfi te kan zoh Sia ci tham thai ka thin hang tuk cang. Sia cuai sa Bible le um lomi tam tuk na chim ka duh ti lo tiah phung chim lio cu kan ti. Sia cuai sa le bual peng tham thai dai ani lap lo ti zong ai tial ve lo ti. Mah cun Jesuh nih cun zeicahdah ṭial hnga timi kha Bible siang kan kai chung vialte kan sak. Khoika catial mi hmanh um ti lo se ti cu sa keimah nih ka theih ko ti. Zei tial kan ti zia pa te nan rak ti ve lo. Nu lawng cu nan rak ti. A ti le mah minu kha va cung i a sual bak ti an van rak timi kha Jesuh nih ka sual bal lo timi nih chep hmasa kan kal dih. Ni ni chun caan ah mah minu kha kei zong nih misual kan ti lo cu. Kan zia ai dan dih ruangah khan minung hi pakhat le pakhat kan i soi. Pakhat le pakhat sual kan i phaw. Sihmanhsehlaw Jesuh mit a ngeimi nih cu minung a zoh hna tikah Pathian kha an zoh. Kan dihlak Pathian kha i zoh hna usih. I daw hna usih. Cucu Jesuh dawtnak si cu. Zakia cu Ngunkhuai khawl le khai thong sawm thum cho a van ti hna. Kan ngei rih lo thaizing ah an ti lam vok a lak. Bible ah cun um lo nain a si lak ka hei ti bia. Vok kha thong sawm an zuar lo thong 20 ai san a rum a ngei tuk. Mi nih an huat tuk mi ngunkhuai khawl cu kha ti khan mi an ei hmur hna ca khan a huat tuk mi hna si. Kanmah Laimi zong Ei hmur hmangmi zong kan um sual zong si le Zakia nun te hi cawn hna sih ti ka duh. Jesuh le Zakia nih ton ning cu hitin si. Phungchimtu pakhat le bang nih cun Zakia kong ka chim lai tinak khan ee Jesuh ra la ti le a lungre thei tuk a rum tuk ko na te na rawl ei ah ka thaw lo zan i ai him kho lo lungre thei tuk le Jesuh he kan i ton na hin cun ka lunglawmhnak a tling men hnga maw tiah ti le cuticun Jakob cu theipi kung ah kai le ti le a ngai thumi nih kan nai palh kha kan ti le Jakob ah Tum ah na zakia tu kai seh. Zakia cu atu ah kan pa le pawl hi bawi tlung na let nang thingkung ah kai ti hna sa kai ngam mi khong nan um lai lo. Nan ning zak ta cu kan i zahpi cu Jesuh hna karhtennak kan mi cu zei thil hmanh i zahpi lo. Zakia hmanh nih ai zahpi lo. Kanmah nak misual deuh kan ruahmi zakia hmanh nih ai zahpi lo. Theipi kung bak a kai cu mi vialte lakah cun ning a va zah lai ning khi. Sinain Jesuh ton duh ahcun zeihmanh ningzah a rak hau lo. Zakia hmanh nih kha kai le Jesuh nih a hmuh le Zakia a thinlung a hmuh cu Jesuh nih. Ni ni chun caan ah Pathian nih a kan zoh pengmi cu kan thinlung si. A lenglei kan hruk ei hi si lo. Kan ei din si lo. Kan thinlung hi Jesuh nih zohmi si. Jesuh bochannak thinlung na ngeih cun Jesuh nih hnakkar an tenh lai. Ma cu te cu si ko. Hi le puan kan phurh kho hna lo, thil le ri kan phurh kho hna lo. Jesuh dawtnak te hi ka va phurh ve hna. Nan rak ngeih ciami thawng chinchin seh. Zakia cu a zoh i Jesuh nih a tum. Ni inn ah kan tlung lai ti inn chungah an lut le coka thuh. Nangmah hi misual na si. Mi ei hnu si. Thak lop in ka bengh la a ti lo. Thak lop in ka bengh la a ti lo. Ni ni chun caan ah ni innchungkhar sinah Pathian pennak tlung cang ti. Zei ruang ah Zakia thinlung kha Jesuh he ai tong cang. Kan thinlung le Jesuh ton kha biapi bikmi si. Ni ni chun caan ah kan thinlung le Jesuh ai ton seh cun pennak chuak. Makhate ka si. Puarthaunak le mi soiselnak lungput kan ngeih ko paoh si cun Satan he kan i tong ve. Le thil dangdang kha kan chap ve le ei inn inn cawk ding khi si lo donghnak ah cun chikkhat cu nuammi le thadammi lo natein inn cawk si lo. Zakia cu Jesuh nih a si lo a ruang cu a thinlung tein pei Jesuh kawl cang cu. Kannih kha mak kha si. Cucaah ni chun caan a sawm kan duhmi hna cu a lamkip i kan ṭhan khawh nakhnga ding ahcun bia na theih tikah Jesuh na khaw ngei usih. Jesuh cu mi bia theih tikah zeitindah ka ti hna lai, la ka sik hna lai, ka ṭhiat hna lai timi kha ruat lo. Zeitindah hi a harsatnak ka bawmh lai ti kha ruatmi si. Mi a hmuh hna tikah Jesuh mit nih mi a hmuh hna tein mi harsa le ka chambau ti ai theimi paohpaoh sik chap le ngawhchiat chap ai tim lo, damter ai tim. Jesuh nih mi a zoh hna tikah hi cu mining hngal si timi cu a thah ding hna. Thai bantuk nan si, a leng lawng a thiang a chung i thumi pawl thlan bantuk nan si. Thlan cu a leng cu ai dawh ngai a chung ah cun ruak a thumi um a ti hna. Khate hi kan nih Lai miphun zong nih cawng ve cang usih ti ka duh. Na hawinu na hawipa na pawngkam na zoh tikah Jesuh mit na ngeih si ahcun Jesuh muithlam na hmuh si na dawt peng ko lai. Laimi mi tlawmte kan si, ramdang ummi zong kan i daw lo tuk, bu kan i ṭhen tuk. Chat chairman i chat chairman i rian van phuah hmanh i rian van i thlen hmanh ah khin bu chuah ngammi kan tor cang tu hi. Cucu nih cun Jesuh cu dah kan biak kan ti ngam lai. Si lo maw? Dawtmi u le nau hna, nu le pa hna, pakhat le pakhat in hmun in Jesuh mit in i zoh hna usih. Sik i a ṭhami miphun cu si usih law, michia pakhat kan um ti lo. Pastor zong kan ṭha viar la. Khrihfa pa zong hi soisel ruang in ṭha hna selaw an ṭha viar la. Kan fale zong hi vuak ruang in ṭha hna selaw an ṭha viar la. Sinain Jesuh nih makha duh lo. Pathian nih ti na ṭhawl vawlei. Pathian nih mei na ṭhawl Sodom le Gomorrah vialte. Minung an ṭha hlei maw? Ṭha hlei hlah. Oh, ka ni lan kai palh ti Pathian nih ai palhnak ve khat te cu makha si. Ka ni lan kai palh minung ka ser ciami hna pawl he Satan nih pei rak tu fok ve tuk cang hna hi. Cucaah cun dawtnak le toidornak lawng in tei khawh si lai ti ruangah cu dawtnak le toidornak cu a fapa Jesuh sin kan sinah rak phak ti. Na pu Lian nih kei cu ralbawi ka si i vawleicung pumpuluk ka tei. Ralkap vialte ka thah deng hna, ka duh le line ka sohter hna ti. Be nia be chi a ko holh cun te. Be nia be ka ti hna le yet timi kan philh sual cun tlang zong kan zuan dih si. Cu tluk cun ralkap cu ka hruai khawh hna sihmanhsehlaw ka thong ka van tlak hnu le an ka tlaih hnu i thi ding ka si tikah hin aw na pu lian ka zaangfak timi pakhat hmanh um lo in te vai cei seh in ka ti dih te. Cu tluk ralbawi thawng cu. Sihmanhsehlaw Jesuh cu toidornak le dawtnak in vawlei tuah a ṭhawng tukmi Pathian fa ṭhawnnak a ngeimi si nain lung i an cheh tik zongah a hrial an hrial hna. Vailam tah zong a ṭha tein a in. Sihmanhsehlaw a thih hnuah Jesuh zultu cu million million in atu tiang an dong ti lo ti. Kanmah vialte zong cu Jesuh zultu cu kan si. Ka chim ṭhan rih ko lai. Ro lakah ka huat cemmi hi thiam si. Thiamtahnak he lai hlan lio thiamtahnak he thiam ka ngei rih ko timi zaangfah tein kut rak khir ta u. Aho hmanh nan ngei ti lo hi aw. Ka pi hi kum nga ka si tiang a hnuk ka dawp. A ka dawt tuk lam ah sin a kik peng. A thi le a thi ah khan thiam a kan rawk tak. Thiam a kan rawk tak le Ka nu le thiam ta thiam fawn lo. Ahohmanh taktu kan um lo. Thiam phung kha le ah rua vialte lakah fek bik tuahmi si kho. Voikhat cu ka pa zal kha ka dah ka dah ka dah le fang nga ca pahra ka hmuh. Ka fir hnga maw ka ti le fir hi cu ṭha lo. Mifir timi hrimhrim hi kan nunchung ka duh lo, a cawi in cawi in ka ti le ka lak. Kai cawi ciammam le ma cucu phe kai kah le lamiak mi kha kai lak le zing kha ka chiah ṭhan te la ka ti le phe cu ka vai kah le zan nei sang ah cun ka sung dih cang. Ka pa nih zalo le dah le um ti lo. An kei kai cawnmi kha anih nih mifir tu kha ka ruah cu aw. Pa le fa hmang kan ruahnak ai khah lo zia khe. Ka pi thiam thung cun a ka ṭhuat ciammam le ka chol dih. Vuak in ṭha ning law chan thawng cu Pathian ka lo cang hnga. Ka thin lawng ka hang. A fah lawng ka fak. Cucaah tuchun caan ah chim ka duhmi cu a lamkip i kan ṭhatnak dingah Jesuh lo hna usih. Jesuh nih cun dawtnak ngan mi tei hna. Atu American ram zongah kan fa kan nau kan cawnpiak cemmi hna cu na nu le pa hna nan fale daw hna u ka ti. Nan dawt dih ko hna nan fale cu. Kan mino pawl zong nan dawt dih ko hna. Sihmanhsehlaw an kan dawt ti an theih tiang kha dawt an hau. An kan dawt ti nan theih hnu ahcun ahohmanh nih an in philh ti hna lo. Cucu Jesuh kha kan philh lonak kha si cu. Jesuh nih a kan dawt ti kan theih ruangah atu tiang a rian kan ṭuan cu. Thawngṭha kan ngeih cu. Cu ve bantuk kan fale zong nih hin an kan dawt ti thei hna seh. Makha ruang khan BA boih a hau lo. Makha ruang khan PhD boih zong hau lo. Zeilawng dah her tiah Dr. Hre Kio nupi nih a kan chimhmi cu lungsau lawng her ee. Vava vava e vai sik vai sik hong loi fale cumh hei ti bantuk. Kan nu nih ka fapa kha cheih in tuk cu American cun phung tuk nga lo an ti le cheih in an tuk thluahmah ko hna tu hi. zalbahnak khin hung tuk ngah lo ti theih in tuk na le khat le bang ca a rak tuk le ka hong lawi le anu hi tale chaw paw hmai tin ti hi tale chaw paw hi tin ti a hmai um paw hi tin ti ka nu he chawnh ka duh lo ka pa he chawnh long ka duh ti ka hawipa fapa nih kum li pa ka hawipa nih a tuk ve tuk ve le ka pa ku upat tikah vuak ve te la ti. Psychologist pawl keimah ka cawnmi le bangmi cu an chimmi cu kan fale nih an chung hin thah duhnak thinlung an kan ngeih caan a tam tuk ti. Sinain fale nih a ka dawt ko ti a theih hnu cu zeihmanh chim hau ti lo na bia kha ngaih thluahmah cang lai. Kannih cu ingpuan par te hna misik le mivuak kan hmang cu. Mah kha tuchun caan ah kan mino hna zong hi daw hna u. Mi nupi zong kha va cuan len ti hlah usih tiah kan bu cu ka ti hna. Zeicahtiah anmah cu nan duh le mah cang hna cu. Mi va le zong kha va cuan len hna u nupi le pawl. Annih pa khi na hmu maw, annih nu khi na hmu maw ti bantuk va chim kha hau lo. Va heh len zong ah ti lomi lawngte khi don si cu thongtlak dak lawngte khi dok kan tuah cu. Mah nupi dawt bik ding, mah va dawt bik ding. Zeitluk in kan rak i helh lio ah cun aw kan lung rak sau tuk nain khua kan van sak ṭi tak tikah hin mi kan cuan lengmang. Kan hawipa le bang cu nangmah ka dawt na hmai ka hin cun chiandeih zong ka ṭih lo ti cu. Chiandeih cu ṭih hau lo Laitlang um lomi pi cu. Pakhat pa nih vom zong ka ṭih lo amah seh lawng ka ṭih cu. A vom ṭih lo a seh ṭih fawn cu dah sullam um. Thian cutin zeihmanh ka ṭih lo ti cun thian hei thuluk a hong tla le zam cu zam le ziah hme kan dawt na ti na ca zeizong vialte ka ngamh dih na ti ṭung thian hei tla le na zam cu. Eh ka dawt kannih chung hi chiandeih ngamhmi chung kan si. Thianhlei ṭihmi chung kan si. Sual lam lo ma kha kha. Kan van um ṭi taktak tikah khuasak a van har tuk cio tik ah khan nu le va ai daw cuk mak mi nu fa fanu le fapa ai daw cuk mak mi kha kan i si tawn. Midang kan cuan tawn. Bethel Khrihfabu nih khin lungbiak in mino pawl kha va cuan hna u. Va fak hna u law cuai thlai hna u. Zeitik hmanh nanmah mino an si lai lo. Nan mino hi nanmah ta an si, nan dawt bik ding hna si. Nan Khrihfa upa hi midang Khrihfa upa hi cuai thlai hna hlah u. Zeicahtiah midang Khrihfa upa kha nan bu an ra la lo cu. Nanmah ta simi kha daw bik hna u. Nan pastor zong hi midang pastor he cuai thlai hna hlah u. Keimah hi tahchunh fawn hna hlah u. Zeicahtiah keimah sin nan ka sawm hnawk ra la lo cu. Nanmah sin ummi kha nanmah ta si. Nan dawt bik dingmi hna si. Kan pastor te zong kan dawt bik dingmi hna si. Kan fale zong kan dawt bik dingmi hna si. I dawt pastor te zong nih an kan dawt ti an theih ahcun aw it lo zong rian an ṭuan ko lai. An kan dawt ti an theih lo si ahcun an lungre thei la le an innchungkhar zong kha buai dih ko lai. Cucaah minung hi Jesuh nih a kan tuahpiakmi dawtnak hi a lamkip i kan ṭhannak ding ah a hram bik si timi khi tuchun ah chim ka duhmi si. Vale zong nih kan nupi le daw bik ko hna usih. Nupi le zong nih kan vale kha daw bik ko hna usih. Cun Khrihfabu ah hin lu piuci le a piuci nan ve men lai. Mah hna pawl soisel khi thim ah ruat hlah u. Midang nakin dawh caan tam deuh a kan petu an si cu. Midang nakin rian fial khawh deuhmi an si le chungkhar le Khrihfabu caah nungmi an si. Jesuh zong nupi ṭhi lo, Paul zong nupi ṭhi lo. A dang capo saih nan va thiam huaha ṭung lo le anmah pawl an ra khen. Na tong rih lo maw hei ti bantuk. Mah ruang pumh hna an huam ti lo cu donghnak cun hawi sin kal hna an huam ti lo cu Jesuh dawtnak na hrawm kho ti lo. Pastor te nih phung kan chim zong ah hin innchungkhar ca lawng te kan chim peng le kha hna pawl ca kha ai tel ti lo. Cu tikah an caah thawngṭha zong um lo. Zapi hmai soi ding phun khin an i tuah. Jesuh Khrih rianṭuannak a bawm bik tu hi a piuci an si. Mary le Martha Khrihfabu an an hrem hna lio i pumhnak inn a ongtu vialte zong hi nu an si cu. Cucaah ka hei chim duhmi cu ka Khrihfabu a dam bik timi cu zeidah a si ti ahcun upa bik ngakchia bik a karlak dihlak vialte caah khan program a ummi kha a dam bik tiah Dr. Sikhen nih a rak kan chimh bal. Nannih Khrihfabu zong cu bantuk siseh ti kha sawm kan duh hna. Donghnak ah a lamkip in ṭhan ai timi minung hna pawl nih kan hngalh dingmi cu kan thinlung rek a hau. Kan a ruang cu minung nih thil kan theihnak hi kan mit in thil kan theih, kan hnar in thil kan theih, kan hnakhaw in thil kan theih, kan lei in thil kan theih, kan vun in thil kan theih. Naite kha American Ohio cawnpiaknak ka tuah le minung paruk ka chimh hna le nan vun hi zei na si ti le vun vun cu vun cu kum zei na sa tlai na kan hal lengmang ti le nan vun nih hin an hlen khawh hna ka ti. Zeitin hme vun nih cu kan hlen lan ti. Nanmah zong i hal ding la vun nih cun kan hlen hnga nan ti la. Sinain vun hmanh nih mi a kan hlen khawh caah hin i sik khawh si. Cun a herh lo tuk hi i nuamh tuk khawh si fawn. A hmaan le hmaan lo kan fiang lo. Rengkun ah khan Laika khin nan i cit tawn cio cio tawn cio lo dek. Hngawng pareng chok tak khin tin kan i thlai khi mu. Thlan ti hmanh khi a thiang mi lo nawi mi lawng te chuak khi aw. Khi ah khin daw kan keng hrawng hrang kan vun nih khin a nem nawn mi van theih ahcun kan vun nih khan kan thluak kha bia van chimh le cawng siam ah nung dawh si hi a van ti. Cawng siam ah nu dawh nan hnu le dir hi a van ti ahcun kan vun nih khan kan thluak kha chimh le thluak rianṭuannak kha panga um dot nga um le dot nga hin Laimi cu dot hnih lawng kan hman. Dot thum hi hmang lomi kan tam tuk. Dot khatnak nih cun zeidah si timi kha ruat, dot hnihnak nih a si maw si lo timi a ceih. A si tak hnga maw timi ceih. Dot linak nih cun ah mi hi si bak timi kha let khan le dot nganak nih khan lungthin ah a kuat. Kha vialte kha bia khiah hlan lungthin cu biakhiaktu si. Lungthin nih bia khiah hlan ah khan dot nga rian ṭuanmi kha kan nih cu dot khatnak le dot nganak lawng rian an ṭuan le kan keng nih nem nawn mi van tong ah khan cawng siam ah si ti lai zumh cang. Kan lung nih ai zumh rawh hnu cu khansa chiat timi kha ra cang. Feeling pio sun mu. Cu tluk maw ta thlai har mi cu i thui chin lengmang se ti kan duh. Si ko maw? Mah ca cun Laimi zei ruang dah kan i kan i kan i dawt khawh lonak Jesuh dawtnak kan kalpi khawh lonak ti cun a kan hlen kan vun nih kan vun nih a kan hlen mi hi dawh nuam bik ko la cu hei ti a kan hlen lengmang. Mah ahcun kei zong cu kai thui ve lengmang le hmatṭan tuk zong ka siang lo. Motor khai thui chin lengmang seh ti ka duh. Mi kha van tum deuh um van tum deuh le ka van zoh cu ka lam ah nu ban pi kha rak si. Kui ya rak ka khai la ha sen khawh ning cawhnuk pung nga put ka lung ra theih hui ning. Nazi pakhat chung pakhat bialo pi a ka nung ko cu. Din lo song zong ah pakhat pa cang ai khoi an ti le a bawng bia khan zal zal mit ben um mi khi bawng bi mit ben khi nan thei ko lo maw? Cang ai khoi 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 le da pur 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 le a tatawk te cu a mit ben zawn te cu ni nih rak en le sen i a ten a pur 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 le donghnak ca mah te nai tok le a vun nih cun ngakchia nih din deh kha ti le ai her le Hakha fa ka si nan hngal lo maw? Amah le mah ai tok mi khi. Ka phun kheng lot si he neh sawh ding deh cawh ding ka si lo. Ka lu hei ti hna si. A pur ṭhan le khat le to tawk cai tawk ṭhan le atu pahnih lam an si. Nin nih chun caan ah ka chim duhmi cu lamkip i kan ṭhan khawhnak hnga ding ah hin kan lungput hi kan thluak nih a uk deuh a hau timi ka chim ka duhmi a si. Khua fak deuh ruah hlan ah thinhang colh hlah u. Khua fak deuh ruah hlan ah bia chim colh hlah u. Kan ṭhang thluahmah ko lai. Mi pakhat kan i zoh tikah hin misual ti phun nih zoh hlah u. Jesuh dawtmi fale ti nih zoh cio seh. Mah khan a ho poah an i nuam lai an ṭhang cio lai. Kan hnakhaw hmanh nih dawh kan hlen cu. Tiah phone man ring le kan hna bia kan theih khan kan thluak a bam pu le kha ngerloi nu nih leiban cawh hi ti cun phone zong kan tlai ngam ti lo. Na darling nih an chawnh tiah ca rannak nan tlaih. Sinatein a taktak ahcun cawngia hna rak si. Zeihmanh si lomi pi ah khan kan buai. Kan mit zong nih kan hlen. Anih khi ca ai dawh tuk khi lah maw ti zongah kanmah ca santlai lomi dawh kha zeihmanh si lo. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti cu dawtmi u le nau hna, Baibal ca chungah biatak kha nan hngalh lai, biatak nih an luatter hna lai timi ah hin biatak pahnih um. Pakhatnak biatak cu Jesuh Khrih a si. Jesuh theimi paohpaoh cu hnakkar ah tenh kan si viar. A pahnihnak biatak cu Mah le mah kong i theih pah ve hau. Mah le mah kong kan i theih lo ahcun mi sin i kan chim kan relmi vialte thilrit si. Atu ah hin hin lungretheihnak ka ngei cu. Lungretheihnak hei ka hin ka pa he ka chimh. A ruang cu cuai thum hrawng ah kai theih te ka celh ti lo. Mi va chimh lo ah khan nung kho ding ka si ti lo. Kha cuai thum kha cuai hi amah sinah ka va pek le kei kha ka thilrit hong zaang. Anih nih cuai hi ka phur kho ve ti lo le ho la ka va chimh na la timi ka ruah. Ka nupi chim ning la ṭha bik ko la ti la nu va chim. Cuai hnih kha va pek. Kha cuai hnih kha an nu nih kha phur kho ve ti lo le va chim le i soi le i sel timi vialte kha mak a rung khan chuak mi si. Cucu kei kum riat chung ka cawnmi tuchun nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah mi thilrit na phurh khawh lo ding ahcun ah rak ka chim duh hlah te u. A donghnak cun cuai thum ka pekmi te kha ai chok ai chok le ka sin i hong phak ṭhan i kai theih ṭhan tikah cun cuai ruk cuai ruk ai cang cang. Mah te kan dam kho lo, kan chan zong sau kho lo. Ni ni chun ca lamkip i kan ṭhan khawh nak hnga ding ca pahrang phunphun nan ngei cio. Sihmanhsehlaw kan thinlung a dam lo ahcun minung cu zeitluk a ṭhawngmi hmanh kan dam kho lo. Cucaah Jesuh dawtmi u le nau hna, tuchun ah sawm kan duhmi hna cu kan thinlung hi damter u sih. Jesuh min in damter u sih. Fapa tlau pa tlau kan timi kha tangka ruang ah tlau ti khin ruat hlah u. Zei ruang dah tlau ti ka pa ti ning ṭha lo. Ka pa ti ning nun hi cu nuam lo. Ka pa hruai ning he ṭha lo ti khi dawh si cu. Bible ah cun ai ṭial lo nain sau lak te ni si ka ti kal hlan ah khan a pa he sau tuk bia ni ruah la ka fa si lo ee tuante tho tuante it rian ṭuan nu pat tikah cutin cutin na si lai ti kha a chimh tuk lai nain hi bantuk nun hi a ṭha lo tiah ruah kal diam ko. Ka pa na ka pek hnga tu ka pe lo kal ko ning keimah ti ning hmaan deuh a ti. Choi ciammam le fapa tlau pa pian thar khi zeidang si lo ro. Oh ka pa ti ning rak hmaan deuh ko timi te khi deuh si cu. Ka nu ti ning te kha rak hmaan deuh ko. Ni chun zan ah kan Bible ca nih a timi hmaan bik ko vawlei cungah. Kan Bible a kan chimtu, a kan hruaitu nih a kan cawnpiakmi zulh khawh hi a hmaan bik mi si ko. Hi Baibal ai tlaihmi cu Pathian ai tlaihmi kan si i cu Pathian ai tlaihmi nih cun David kha zoh ko u, ngakchia te tucong si, keimah ka ruahnak le bang cun ai kholh bal lai lo dah ka ti. Tucong pawl cu chun hmanh ah khua chung an lut ngam lo cun hawnam tuk le mi nih an duh hna lo. Zihmui le um lo cu aw. Mah te cu si ko nain hihi le Pathian te he ai tlaih hi. A u le kha raltuk an kal an tlung bal ti lo. A pa nih a va ve hna. Cawnthuk tuk cak zong va phurh hna, a sau tuk cang ti le a va kal le va ve le. Cu ahcun a u le nih an van hmuh bak khin ya na rak an ti. A bek hmanh an bek men la ka ti. Zeicahtiah amah kha unau rual raltuknak an thi ding ahcun a nu le pa zohkhenhtu ding khan um ti lo. Mah caah khan ziah na rat an ti. Si lo ee ka pa nih a ka fial ti. Cu ahcun aw pakhat van theihmi cu a ngammi chok u. Nan ka tei si ahcun kan dihlak nan kan tei si. Nan ka tei lo si ahcun nan dihlak sal ah kan in tlaih hna lai timi aw bak kha van theih. Makhat i a rak au hnawhnak hna kha ni 40 ni 50 rak si cang. Hohmanh Israel mi chung nan chuak ngam lo. An ṭih tuk. Ho na si cu pa cu van ti la u le nih a tam paw hrawng kan si dah dah ka ti. Hot hlah. Dai te um an ti. Oi khat lawng ko hal rak ka si hlah u ti hna. Mah cun a zoh lengmang hna khan pawng kha bia an ruah lo. Hi pa hi cu a that ngamtu Israel cu um hna selaw Saul nih hin Goliath that khotu um si ahcun a nupi zong a fale zong pek hna la la khin dum le lo vialte zong pek hna la ti kha an i ceih thawng ka theih. David cu Pathian aa tlaihmi si caah khan Goliath kha zei a aw a theih khan aho si zong thei lo, a pum zei zong si lo, A angki thir angki hmanh kha pawngza le pawngkul si lai Laimi hna cu zatceu cu a angki nak in zaang deuh mi kan tam lai. Cu tluk in a nganmi si cu. Cu pa cu a van au hnawh lengmang hna tikah anih nih cun a aw lawng theih a mui hmu lo. Israel ralkap pawl kha Israel ralkap lam pum ruan zoh hna lo. Pathian ralkap ti bak na zoh hna. Pathian ralkap cu ti a ti ngammi pa cu hodah si keimah nih ka thuat lai ti. Saul sin an chuahpi. Saul nih nangmah tlangval note raltuk zong thiam lomi Zeitindah na tei ngam lai ti si. David nih biachimmi hi nihin ni chun caan ah ca kan duh hna. Siangpahrang pa ti khin dah auh ko la Bible ah cun te cun ai ṭial dih kho lo la mu. Siangpahrang pa keimah hi ngakchia te ka si sihmanhsehlaw a nungmi Pathian bia mi ka si. Nangmah chiti an toihtu Pathian bia mi ka si. Tu ka cawnghnak ah hin a ti ka tuu pawl hi ti chiandeih nih nan hong seh hna le an kha hmul in ka tlaih hna le ting ka ten hna ti. Pathian a biami a nungmi Pathian biami ka si ti. Vom le bam cu ka tuu an seh ahcun ka thin hang tuk lai ti la. An an hrom bak hi ka puk lai ei ciami kha chuah dih ti. Bible kha ṭha tein rel u. Um bak mi si cu an ei ciami rawl bak a paw chuah ṭhan ti cu. Cu tluk in thil ti khomi ka si ti. Ni ni chun caan ah Pathian le Bible um ahcun Laimi kan him kho lai. Cute cu laksawng kan phurhmi hna si. Kan nau le mino pawl zong Pathian hi zeitik hmanh i ṭhen hlah u. Pathian nan zumh ahcun American hngar hna hlah u, Korea hngar hna hlah u, zeihmanh hngar hna hlah u. Hakha te hin mi ṭha tuk tam tuk nan chuah te lai. American ram ah mino ṭha mi tampi an um ve bantukin American phak ruangah a rawkmi tampi an um cang. Cucaah mi hngar hna hlah u, nan umnak hmun te tu hin nanmah le Pathian nih an pekmi pahrang hna cio te kha nan ta pe u law tuah ko u. Cun nu le pa vialte zong atu tiang nan fale thluachuah kan hmuhmi hi nanmah thlacamnak le khualtlung mileng nan dawtnak he Pathian nan ṭihzahnak ruangah atu tiang thluachuah comi lawngte kan si. Nanmah thluachuah hi tu tiang eimi le dingmi kan si i Bible ca nih chim atu ning te bantukin Pathian kan tlaihchan khawh ahcun chan thum tiang khi thluachuah kan pek hna lai cu. Cucaah kan fale nih kha Pathian an van tlaihchan chin lengmang nak kha ding kha pakhatnak ka rak cheu law David bantukin Pathian min in zei ral poah a do khomi si i zuam hna usih ti kha tuchun caan ah chim ka duhmi si. Kan chim kan rel kan palh sualmi um si Bawi Khrih min rak ka ngaithiam law Bawipa nih a ṭhami um cun kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thank you.. Pathian nih a kan pekmi laksawng cu a dang cio ko lai. Kan comi laksawng kha a hman zia kan thiam a herh. Kan comi laksawng kha kan Khrihfabu ca kan hman lai. Khrih cu ṭuan ding kan si ma lai. Kan thlacam ko deuh in sal hna u sih. Khrih a phung cu ṭhanter thluahmah u sih. Kan zumhnak le ruahnak kauter u sih. Kan lu a simi Khrih ah lamkip in ṭhang u sih. Kan lungput Khrih nih a ngeimi lungput si hram ko seh. Toidornak lungnem le lungsau nun kan ngei hna lai. A lamkip in kan theih u ṭhanter ding ahcun kan lungput cu Khrih lungput si a herh. Kan thlacam ko deuh in sa hna u sih. Khrih a phung cu ṭhanter thluahmah u sih. Kan zumhnak le ruahnak kauter u sih. Kan lu a simi Khrih lei ah lamkip in ṭhang u sih. A lamkip in Khrih lei ah kan ṭhan khawhnak ding caah cun khat le khat kan comi laksawng cu kan thiam a herh. Thlarau. Kan zumhnak le ruahnak kauter usih. Kan lu a simi Khrih lei ah lamkip in ṭhang usih. Hitluk vawlei sual le chungin amah ta a kan siter. Sual ngaihthiam kan si, biathu biatak te kan si, hnangam nawn nak nun kan ngei. Lawmhnak in lam usih. Kan nun ro a kan petu Bawi hmaiah chiat ah ṭhat ah i lawm ko. Ṭhat ding Bawi Jesuh na ngei. Sunparnak cotu na si. A chan ah thangchiatnak, ningzahnak le lungdongnak, na nun ah thlichia bang an hrang lai. Hi tikah phunzai hlah, hneksak awk tlak zumtu ṭha na si caah lawmhnak bia chim. Lawmhnak in la usih. Van nun ro a kan petu Bawi hmaiah chiat ah ṭhat ah i lawm ko. Ṭhat ding Bawi Jesuh na ngei. Sunparnak cotu na si. Na nun ah a hrangmi thlichia tilet hna sinin Jesuh Khrih zong ai tel ve thil hna. Harnak chungah a sunpar nak langhter a duh caah Thlarau Thiang ning a kan pek. Lawmhnak in la na si. Kan nun ro a kan petu Bawi hmaiah chiat ah ṭhat ah i lawm ko. Ṭhat ding Bawi Jesuh na ngei. Sunparnak cotu na si. Lawmhnak in la usih. Van nun ro a kan petu Bawi hmaiah chiat ah ṭhat ah i lawm ko. Ṭhat ding Bawi Jesuh na ngei. Sunparnak cotu na si. Sunparnak cotu na si. Bawipa lawng sunparnak co ko seh. Zion khua kan kal lai, zoh duh ko. cu an sak ṭheo lai, hla cu an sak ṭheo lai. Zion khua kan kal lai, zoh duh a dawh khua lai, on duh le a ummi lai, on Pathian khua kan kal lai. Zion tlang cu a ṭha lawmhnak a tam a um. Vancung khua kha kan phak hlanah, vancung khua kha kan phak hlanah, kan hmuh a tam, kan hmuh a tam. Zion khua kan kal lai, zoh duh a dawh khua lai, on tung lei ah um lai, on Pathian khua kan kal lai. Zion khua kan kal lai, zoh duh a dawh khua lai, on tung lei ah a ummi lai, on Pathian khua kan kal lai. Na thaizing amah Pathian thangṭhat dingin a biakinn thiang chung a ra phan khomi zumtu pumpak pakhat cio na nunnak cung cio ah hin a hmun zungzalmi Pa Pathian nih a kan dawtnak, kan Bawipa Bawi Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau in nitin umpi lamhruai zohkhenh kilvennak cu atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Kha nan zapi te chun ṭha dih u law.